Ready? I have it. דאנערשטאג תולדות תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם, איגן ש ט גרעס קום קאפ זענען די גאנצע חשוב'ע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן א ספעציעלע גאסט פון ארץ ישראל, הרב הגאון רבי נחום בערגמאן שליט א ראש ישיבת תולדות משה אריה אין בית שמש, און מורה צדק משמרת השלום וואס ענטפערט שאלות אין שמירת הלשון. רבותי, דער מצב אין ארץ ישראל דארף גרויס רחמי שמים, און מען ווייסט איינע פון די גרויסע ישועות וואס העלפט די סגולות איז שמירת הלשון, מען זאגט דאך יעדן טאג דא נאך מנחה קאפיטל כ כ א, שיר מעלות השם בצרתי לי קראתי ויענני, און מען בעט אז מיר האבן ישועות, און איינע פון די זאכן איז שמירת הלשון, געב אכטונג וואס מען רעדט, האבן מיר די כבוד און זכות צו האבן איינע פון די גדולי רבנים אין ארץ ישראל וואס ענטפערט שאלות אין שמירת הלשון, א מומחה אין דעם, און גיבט חיזוק אין דעם פאר גאנץ כלל ישראל, הרב הגאון רבי נחום בערגמאן שליט א. ברשות כל הקהל הקדוש. מיר טרעפן אין חזל א מורא'דיגע זאך, ס'דארף האבן הסבר אבער דער פאקט איז ידוע, חזל ברענגען עס אראפ, אז בימי אחאב איז מען געווען רחמנא ליצלן עובדי עבודה זרה, מען איז געגאנגען אין מלחמה והיו נוצחים, בימי יהושפט איז געווען א דור צדיק מיט א מלך צדיק, זיי זענען געגאנגען אין מלחמה און זיי האבן דערלייגט. שטייט אין חזל וואס איז געווען די די סיבה פארוואס ביי אחאב האבן זיי געווינען די מלחמה, פארוואס חס ושלום וואס איז געווען רחמנא ליצלן ביי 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 יהושפט וואס איז נישט געגאנגען, איז אלץ האט זיך געווענדעט אין שמירת הלשון, ס'איז א מורא'דיגע זאך, מען דארף מסביר זיין פארוואס איז דאס אזוי, וואס איז דער כח פון לשון הרע אזוי שטארק, דארף מען מסביר זיין, אבער דער פאקט איז ידוע. אז שמירת הלשון דאס איז א זאך וואס ס'גיט א מורא'דיגער כח, בימי אחאב, א דור פון עובדי עבודה זרה, זיי האבן נישט גערעדט קיין לשון הרע, האבן זיי געגאנגען אין מלחמה און געווינען. די מעשה וואס ס'שטייט דארטן אין חזל וואס איז געווען די מעשה מיט די לשון הרע, ס'איז דאך ידוע אז איזבל, דאס איז געווען אחאב'ס ווייב, זי איז געווען געפערליך מורא'דיג פאר עבודה זרה, די עבודה זרה איז געווען ביי איר אזוי שטארק משונה'דיג, אז אז זי האט געהייסן אויסהרג'נען אלע נביאי השם, אלע נביאי השם האט זי געהייסן אויסהרג'נען, און עובדיה איז געגאנגען און האט באהאלטן פופציג נביאים אין איין מערה, און נאך פופציג נביאים אין א צווייטע מערה, און ער האט זיי געברענגט עסן פון אחאב'ס קאך. ער פלעגט אריינגיין אין אחאב'ס קאך, אחאב האט געהאט א גרויסע מלוכה'דיגע קאך, איז ער אריינגעגאנגען ביי אים אין קאך, ער פלעגט נעמען פון דארטן עסן, און מיט דעם האט ער געשפייזט די באהאלטענע נביאים וואס איזבל האט געהייסן זיי אויסהרג'נען. און אזוי איז געווען א לאנגע צייט, און קיינער איז נישט געגאנגען אויסזאגן פאר איזבל, דו ווייסט וואס עובדיה טוט? עובדיה נעמט עסן ביי אייך אין קאך, און ער שפייזט מיט דעם די נביאים וואס דו האסט געהייסן אויסהרג'נען, קיינער האט עס זיך נישט געוואגט צו גיין זאגן, און דאס האט געוויזן אז א מורא'דיגע זאך פון שמירת הלשון איז געווען דארט, מ'האט זיך אפגעהיטן דעם מויל חס ושלום אז ער וועט גיין דערציילן אזא מין זאך קען ארויסקומען רחמנא ליצלן געפערליכע זאכן, האבן זיי געהיטן דעם מויל, איז אין זכות דעם איז אחאב געגאנגען אין מלחמה און געווינען, ס'איז נורא נוראות. אז משה רבינו זאגט ווען אז ויצא משה אל אחיו און ער זעט די מעשה דארט מיט דעם מיט דעם צמאוני ווי געווען איש מצרי מכה איש עברי האט ער געהארגעט דעם מצרי, אויף מארגן האט ער געזען ווי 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 איינער ווי א איד שלאגט זיך מיטן צווייטן האט ער אים געזאגט רשע למה תכה רעך, נאכער האט ער געזאגט אכן נודע הדבר. אז מען קריגט זיך ארום איז נישטא קיין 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 שמירת הלשון, מען איז געגאנגען און מען האט גערעדט און מען האט דערציילט איינער פארן צווייטן אז משה רבינו האט אויסגעהארגעט א גוי, און ס'איז ארומגעגאנגען די לשון הרע עד כדי כך אז מען האט געוואלט משה רבינו אליין הרג'נען, מען האט אים געוואלט, ער האט געדארפט אנטלויפן פון מצרים האט ער געדארפט וועגן דעם. איז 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 האט משה רבינו געזאגט אכן נודע הדבר, איצטער אז ס'איז דא לשון הרע, ווייס ער שוין פארוואס דארף זיין אזא גרויסער שווערער שעבוד אין מצרים, ס'איז עס איז דברים מפליאים, אזא שווערער שעבוד אין מצרים, מען פלעגט לייגן די קינדער אין די ווענט מיט מיט היאורה תשליכוהו אריינגעווארפן אין וואסער אריין, מיט אלע שווערע עינויים וואס זיי האבן געארבעט עבודת פרך בייטאג און ביינאכט, כל זמן ס'איז נישט געווען קיין לשון הרע איז אים געווען א שאלה ווי ער זעט אז ס'איז דא לשון הרע, איז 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 רחמנא ליצלן איז ווייס ער שוין פארשטייט ער שוין פארוואס איז דא אזא גרויסער שעבוד פארשטייט ער שוין דעם קושי השעבוד. מ'דארף עס מסביר זיין אבער דער פאקט איז זיכער אזוי. טרעפן די הסברים פארוואס ס'איז אזוי אבער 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 דער פאקט איז זיכער אזוי. אז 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 שמירת הלשון אז מ'היט אפ דעם לשון מ'היט אכטונג איינער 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 אויפן צווייטנס כבוד בפרט צווישן ערליכע אידן צווישן זיך שומרי תורה אז מ'גיט אכטונג אויפן כבוד איינער אויפן צווייטן דאס גיט א געוואלדיגער כח דאס היט אונז אפ פון אלע מיני צרות. און מ'דארף עס און מ'קען פארשטיין דא נאך א נקודה, וואס הייסט דאס מ'גייט אין מלחמה און מ'געווינט? ס'איז נישט קיין סגולה דווקא אויף מלחמה, דער פשט איז אזוי, אין א מלחמה איז א מצב של סכנה, יעדע מלחמה איז א מצב של סכנה, אין א מצב של סכנה שטייט השטן מקטרג בשעת הסכנה, בשעת הסכנה איז א צייט וואס אפילו א מענטש ווען ער וואלט נישט געווען אין סכנה, ווען ער וואלט געזעצן ביי זיך אינדערהיים, וואלט מען פון אים אים נישט געשעדיגט, ס'וואלט נישט גאר נתעורר געווארן קיין דין איבער אים. דאס איז אלץ ווען ער זיצט ביי זיך אין שטוב רואיגערהייט גייט קיינער נישט אויפוועקן קיין דין איבער אים. אבער ווען ער געפינט זיך חס ושלום אין א מצב של סכנה, דא איז דער שטן מקטרג, ער געפינט זיך א סכנה האט עפעס א שטיקל זכות צו געראטעוועט ווערן, און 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 מ'דארף דא עפעס דן זיין צו ס'קומט אים צו געראטעוועט ווערן צו נישט, דא קומט דער שטן און ער הייבט אן צו מקטרג זיין, ער ברענגט מעורר אלע דינים אויף אים, אלע אלע זיינע עוולות, אלע זאכן וואס ער האט געטון, און ס'קומט אים יא, ס'קומט אים נישט, ס'ווערט א גאנצער נידון מיט א קטרוג איבער אים. אז מיר זעען אז אפילו אין א שעת מלחמה, דאס הייסט אפילו ווען א מענטש געפינט זיך אין שעת הסכנה, היו נוצחים, און זאלסטו נישט מיינען אז ס'איז נישט געווען וואס צו מקטרג זיין, זענען געווען עובדי עבודה זרה, ס'איז געווען גוט וואס צו מקטרג זיין, ווען דער מקטרג וואלט געוואלט מקטרג זיין, ווען ער וואלט געהאט א רעכט צו מקטרג זיין, וואלט ער ארויפגעקומען אין הימל וואלט ער געהאט אסאך וואס צו רעדן, עובדי עבודה זרה, וואס דארף מען מער ווי דעם, און היו נוצחים, אף על פי כן האבן זיי געווינען, דאס איז דער פשט אז דער מקטרג האט נישט קיין רעכט צו עפענען דעם מויל. מען לאזט אים נישט, נישט וואס ס'איז נישטא וואס, ס'איז דא וואס צו מקטרג זיין אזעלכע בערג קען זיין, און מען לאזט אים נישט, מען גיט אים נישט קיין רעכט צו עפענען דעם מויל, און ממילא געווינען זיי אין מלחמה, ער גייט ארויס פון די סכנה, ער געווינט, פארוואס? ווייל דער מקטרג האט נישט געהאט קיין רעכט צו עפענען דעם מויל. האב איך אמאל געזען אין חפץ חיים א מורא'דיגע זאך, וואס איז דער פשט וואס דער מקטרג האט נישט געהאט קיין רעכט צו עפענען דעם מויל? גייט עס אזוי, ס'איז א מורא'דיגע זאך. דער אור החיים הקדוש זאגט עס, עס שטייט אין אסאך ספרים אז דער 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 יעדער מעשה רע איז איז ווערט פון דעם א מלאך המזיק. דער הסבר אין דעם איז לכאורה זייער פשוט, א מענטש האט כוחות, ער האט ענערדזשי, ער האט ער האט כוחות, ער קען טון, מיט די כוחות קען ער טון וואס ער וויל. ער האט בחירה, ער קען טון מיט די כוחות קען ער טון לימוד התורה, און ממילא וועט ארויסקומען אז דער כח איז געווארן איבערגעטייטשט אויף לימוד התורה, ער קען טון מיט די תורה מיט דעם כוחות קען ער טון מצוות, איז פון די כח געווארן איבערגעטייטשט אויף מצוות. חס ושלום ווען ער נעמט אט דעם כח און ער טוט מיט דעם א עבירה, ווערט איבערגעטייטשט, רחמנא ליצלן, אט דער כח ווערט איבערגעטייטשט אויף א עבירה, איז דער כח ווי ער ווערט איבערגעטייטשט פאר א עבירה, פארלירט ער דעם קשר מיט בורא עולם. א מצוה איז א זאך וואס דער בורא עולם וויל עס, און א זאך וואס דער בורא עולם וויל, גיט ער אים כח, גיט ער אים חיות, שפייזט ער אים, און די רגע וואס דאס איז געווארן רחמנא ליצלן א עבירה פון דעם, איז כביכול דער אייבערשטער וויל עס נישט האבן, ער וויל עס נישט האבן, איז ווער זאל אים שפייזן? איז דאך דא א געוויסער כח פון השם יתברך, וואס דער מענטש האט עס רחמנא ליצלן איבערגעדרייט אויף א כח רע, ער האט אים געמאכט א עבירה, און ער זוכט ווער זאל אים שפייזן, וויל ער קומען דעם מענטשן אליין אים אויפפרעסן, אים אויפעסן, אים צו מזיקן, און פון דעם נעמען זיין שפייז, פון דעם נעמען זיין כח. איז דאס איז דער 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 תומר דבורה זאגט שוין אז דאס הייסט נושא עוון, מען זאגט אז דער אייבישטער איז נושא עוון, מיינט עס צו זאגן אז דער באשעפער שפייזט אט דעם מזיק ביז דער מענטש וועט תשובה טוהן און דורך דעם וועט ער אויסמעקן דעם מזיק, אדער ס'וועט אריבערגיין א צייט, ס'וועט נתעורר ווערן דא א געוויסע רחמים אויף דעם מענטש, ערגעץ ווי זאל דער מזיק פארלירן פארלירן זיין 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 כח און זיין קראפט אויף אים צו מזיק זיין. דער מזיק, ער איז דער מקטרג, ער איז דער וואס שטייט און שרייט אויף דעם מענטש אז ער האט געטוהן, ער האט געטוהן, און די גאנצע צייט האלט ער אין איין זאגן די עבירה וואס ער האט געטוהן איז כביכול זיין מציאות שרייט, דער מענטש האט געטוהן די עבירה, דער מענטש האט געטוהן די עבירה, און ער מאנט א גאנצע צייט מאנט ער דין. דא זאגט דער חפץ חיים, זאגט עס אין ערגעץ, עס איז א מורא'דיגע זאך זאגט ער, אלע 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 סארטן עבירות, א מענטש טוט עבירה מיטן האנט, מיטן פיס, מיטן קאפ, מיט אלע מיני סארטן עבירות וואס א מענטש טוט ווערט געשאפן מזיקים, אבער זיי האבן נישט דעם כח הדיבור, זיי שווייגן, זיי האבן נישט, זיי זענען נישט געשאפן געווארן פון רעדן, האבן זיי נישט קיין כח הדיבור, זיי קענען נישט רעדן די אלע מזיקים. שטייען זיי פון זייט און זיי ווארטן, זיי, ס'איז דא דא א מזיק אבער ער קען גארנישט טון, ער האט נישט, ער האט נישט דעם וועג צו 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 קאמפן ווייל ער ער האט נישט קיין כח הדיבור. ווי דער מענטש רחמנא ליצלן רעדט א לשון הרע, קומט ארויף אויבן א נייער מזיק, א מזיק וואס איז געשאפן געווארן פון דיבור, און א מזיק וואס איז געשאפן געווארן פון דיבור קען רעדן. און ווען ער הייבט אן צו רעדן, רעדט ער שוין פאר אלעמען, און דאס איז ביטער ווי די גאל. כל זמן ער איז נישטא, נישטא דא דער מדבר, ס'איז דא א פארטיגער גאנצער קערפער, ער האט נישט קיין מויל. ער וואלט געקענט איבערקערן א וועלט מיט זיינע קולות ווען ער וואלט געווען געקענט רעדן, אבער אז ער קען נישט רעדן, האט ער נישט קיין כח הדיבור, ער האט נישט קיין כח הדיבור, איז נישטא קיין קטרוגים. איז בימי אחאב ווען דער מזיק אויב וואלט געווען איין מזיק פון דיבור וואס ער קען רעדן הו וואלט ער גערעדט, ער האט געהאט אזא גרויסע דרשה עובדי עבודה זרה די ערגסטע, וואלט שוין געווען רחמנא ליצלן וואס וואלט געווען, אבער דער מזיק פון דיבור איז נישט ארויף געקומען אויבן, זיי האבן נישט גערעדט קיין דיבורים אסורים, זיי האבן נישט גערעדט קיין דיבורים אסורים איז נישט געווען דער מקטרג אויבן, דער מקטרג איז נישט געווען, זענען זיי דורכגעגאנגען די מלחמה, זיי האבן געווינען, כלל ישראל היו נוצחים. און רחמנא ליצלן אין אנדערע זמנים דורות צדיקים, אבער ס'איז געווען עפעס עבירה'לעך, נישט ווער ווייסט ווי גרויס די עבירה, אבער ס'איז געווען דארטן דער מקטרג וואס האט א פה, ער האט א מויל, ער האט גערעדט, און אז ער האט גערעדט איז רחמנא ליצלן, קומט ער שוין מיט אזא עבירה, מיט אזא עבירה, ער האט געטראפן אלעמאל אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אבער אז מ'מערקט עס נישט אויף, מ'שרייט עס נישט, פארט עס ווייטער, אז ער איז געקומען אט דער מקטרג איז געקומען מיטן מויל און ער שרייט, ס'האט געביטן די גאנצע בילד. משה רבינו זאגט, אין מצרים, ווי זענען געווען, וואס ס'איז זיי יא געקומט, וואס ס'איז זיי נישט געקומט, ווען ס'וואלט נישט געווען דארטן דער פה זאל קומען אויבן און שרייען אז ס'קומט זיך רחמנא ליצלן, מ'זאל זיי גיבן, וואס הייסט, היתכן, וואלט גארנישט געווען, וואלטן זיי געהאט א גוט לעבן. ס'איז געקומען דער פה און דער פה האט אנגעהויבן צו שרייען, דא איז געווארן געפערליך. ממילא דארפן מיר וויסן. בפרט ווען ס'מאכט זיך רחמנא ליצלן א שעת צרה, דארף מען זען אז זאל נישט זיין אויבן קיין פה, זאל נישט זיין אויבן א מויל וואס איז מקטרג, דאס דארף מען תשובה טון אויפן חטא הדיבור, תשובה טון אויפן חטא הדיבור איז זייער א לייכטע זאך, ס'איז ממש נישט קיין שווערע זאך, אזוי ווי אויף יעדער עבירה, חרטה על העבר. מען האט חרטה וואס מען האט גערעדט ביז היינט, וואס האב איך געדארפט רעדן, וואס האב איך דען געהאט פון דעם, איך האב גערעדט אויף דעם אזוי, איך האב גערעדט אויף דעם אזוי, ווער האט פון דעם פארדינט, ווער האט געהאט פון דעם גוטס, עס איז גאר קיין גוטע זאך נישט ארויסגעקומען פון דעם, מען האט חרטה פון דעם רעדן, און קבלה על העתיד, איך וועל פון היינט און ווייטער זיך אפהיטן, איך וועל אפהיטן מיין מויל, איך וועל נישט לאזן מיין מויל זאל ארויסרעדן א שלעכט ווארט רחמנא לצלן אויף א אידיש קינד, פון דעם מויל וועט נישט ארויסגיין, חרטה על העבר קבלה על העתיד. נאכער זאגט מען וידוי ווי ביי שמונה עשרה, דארטן דא פאר שומע התפילה דא א נוסח מ'איז זיך מתוודה ווי מ'זאגט דיברתי לשון הרע און מ'האט תשובה געטוהן, אין די רגע וואס מ'האט תשובה געטוהן איז דער מקטרג האט פארלירט, ער ווערט אויס, ער פארלירט דעם כח ער קען מער גארנישט טוהן, אין די רגע וואס מ'טוט אט דעם תשובה האט מען אראפגענומען פון אויבן דעם גרויסן מזיק דער גרויסער מקטרג וואס פון אים קומט אלע צרות רחמנא ליצלן. געפינט זיך אין א מצב מלחמה אין ארץ ישראל, און מען וויל אז כלל ישראל זאל ארויסגיין פון די סכנה, זאל געראטעוועט ווערן פון די סכנה, מען קען מען קען דאך נישט וויסן ווי ס'אנטוויקלט זיך אזעלכע סארט זאכן, מען ווייסט ווי ס'הייבט זיך אן, ווי ס'גייט ווייטער קען קיינער נישט אויסרעכענען ווי ס'וועט אנקומען, ווי ס'וועט גיין, וואס וואס גייט דא זיין, ס'איז דא א גרעסערע סכנה, א קלענערע סכנה, מיר מיר קענען דאס טון, אין כוחנו אלא בפה. אונזער פה, דאס איז דער כח, דאס איז דער שליסל, אין די רגע וואס מיר טוען תשובה אויף חטא, אויף חטא הלשון, מיר טוען תשובה אויף דעם, אויף די, אויף די דיבורים, איז, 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 ווערט אויבן אויסגעמעקט, דער גרויסער שרייער וואס שרייט און מאנט אז מען זאל עפעס טון, ווערט אויסגעמעקט, און ממילא וועט שוין דער אייבערשטער העלפן, ס'וועט שוין זיין נוצחים, ס'וועט שוין זיין א גוטער מצב, מ'וועט געראטעוועט ווערן פון אלע סכנות. כ'האב געטראכט איבערצוזאגן דא. סתם אז מ'שטייט און מ'דייגעט וואס וועט זיין דא מיט כלל ישראל, מענטשן האבן אזעלכע חששות, מ'זעט פון די זייט, פון די זייט, פון צפון, פון דרום, מ'קען נישט וויסן ווי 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 ס'וועט גיין, האב איך געזען דא א פסוק אין יחזקאל וואס רעדט וועגן גוג ומגוג, איך זאג נישט אז ס'איז היינט גוג ומגוג, איך ווייס נישט וואס קיינער ווייסט דאך נישט די זאכן, דער רמב"ם זאגט אז די זאכן קען מען נישט וויסן פאר ס'איז, קען מען נישט וויסן וואס ס'גייט זיין, אבער מ'זעט דא א געוויסע טענה וואס דער נביא האט צו גוג ומגוג, וואס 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 לכאורה איז די טענה נוגע אלעמאל, ווי זאל נאר, ס'הייסט אין אונזער פאל איז עס אוודאי נוגע. אין קאפיטל ל"ח אין יחזקאל זאגט דער נביא אזוי, בן אדם, וידבר ויהי דבר ה' אלי לאמור, בן אדם, שים פניך אל גוג, ארץ המגוג, ער זאגט א נבואה פאר גוג, זאגט ער דא א גאנצע זאך אז מ'וועט אים ברענגען אויף ארץ ישראל, וועט מען אים ברענגען מיט כח, מיט געוואלד, ער וועט אפילו נישט וועלן קומען אויף ארץ ישראל, מ'וועט אים ברענגען. נאכער קומט ער פארשטעלן ווי קוקט אויס כלל ישראל אין די צייט וואס גוג קומט, זאגט ער מימים רבים תפקד, מען זאגט פאר גוג'ן זאלסט וויסן זיין אז דו גייסט יעצט קריגן באצאלט פאר אלץ וואס דו האסט געטון, נישט פון יעצט, פון אלע יארן וואס דו האסט געטון פאר כלל ישראל, פאר דיינע אלע עבירות תפקד, רש"י זאגט אויפן פלאץ מימים רבים שחטאת לי תפקד עתה לפני לזכור עוונותיך ולהשיב גמולך, איך גיי דיר באצאלן און ס'וועט זיין אויף א אופן וואס כ'וועל דיר ברענגען אין ארץ ישראל. וואס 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 ארץ ישראל זאגט ער וועט זיין א משובבת מחרב ששבו יושביה מן הגולה אשר גלו שם על ידי חרב האויב, כלל ישראל וועט זיין ערשט וואס וואס דארט כלל ישראל איז צוריק געקומען וואוינען אין ארץ ישראל, עט מען דיר ברענגען אויף ארץ ישראל און דארטן גייסטו קריגן די גרויסע און גרויסן עונש וואס גוי קומט, זאגט מען אים אזוי. מקובצת מעמים, דער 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 כלל ישראל וואס וועט זיין אין ארץ ישראל וועט זיין אין א בחינה פון מקובצת מעמים, ס'וועט זיין כלל ישראל וועט זיין צוזאמגעקליבן פון אלע מיני סארטן פעלקער, על ערי ישראל זענען געקומען אין ארץ ישראל אשר היו לחרבה תמיד, זאגט רש"י, זה שנים רבות, ס'איז שוין יארן לאנג געווען חרוב, וסמוך לבואך עליהם חזרו, פאר דו ביסט געקומען זיך שלאגן מיט זיי זענען זיי צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, זיי האבן באזעצט ארץ ישראל, עס קוקט אויס אזוי ווי היינטיגע צייטן, אזוי קוקט עס אויס. און דא זאגט דער נביא דעם ווארט, און דאס איז דער ווארט וואס איך וויל דא זאגן דעם עולם. אין פסוק שטייט אזוי, והיא מעמים הוצאה וישבו לבטח כולם, כלל ישראל איז ארויסגענומען געווארן פון די פעלקער, און זיי זיצן דאך אזוי לבטח, און דו קומסט זיך שלאגן מיט זיי. זאגט רש"י, והיא מעמים הוצאה. וואס וויל ער דא זאגן? זיי זענען ארויסגענומען געווארן פון אסאך פעלקער, וואס איז דאס משנה דא פון וואו זיי קומען? זאגט רש"י, והיה לך לשים על לב, דו האסט געדארפט, ער זאגט צו גוג'ן, דו גוג קומסט זיך שלאגן מיט כלל ישראל, האסט געדארפט משים לב זיין, האסט זיך געדארפט באטראכטן, שהיא מעמים הוצאה, זי איז נישט דא דא א פאלק וואס זיצט דא, וואוינט דא, דו קומסט זיך שלאגן מיט א פאלק. ניין, דער פאלק דא איז עפעס א צאמגענומענע זאך, עפעס כאילו אזוי ווי מ'האט צאמגענומען דא א אסיפה, מ'האט צאמגענומען א דעם גאנץ כלל, מ'האט צאמגענומען כלל ישראל פון אלע מיני פעלקער, מ'האט זיי אנגעברענגט אין ארץ ישראל, איז והמוציאם מן העמים לא יעזבנו בידך, דער וואס האט זיי צאמגענומען האט זיי נישט געברענגט דא פאר דיר אז דו זאלסט קענען טון מיט זיי וואס דו ווילסט, מ'האט זיי געברענגט דא אהער האט מען זיי געברענגט נישט אויף איבערצוגעבן ביי דיר אין די הענט, איז דאס א טענה צו גוג'ן? ווי פארשטייסטו נישט אזא מין זאך? דו קומסט זיך שלאגן מיט א פאלק וואס ער איז א מוצאה מעמים? א מוצאה מעמים האסטו אליין געדארפט פארשטיין אז דער מוצאה מעמים האט זיי געברענגט פאר א געוויסן צוועק, און דער צוועק איז נישט איבערצוגעבן ביי דיר אין די הענט, דאס איז נישט דער צוועק וואס האט זיי צאמגענומען דא, און וואס האסטו געטראכט? וואס קומסטו קעגן זיי? האב איך געטראכט ביי מיר אויב ס'איז א טענה אויף דעם גוי, איך ווייס נישט ווער דער גוי איז, אבער אויב ס'איז א טענה אויף אים אז ער האט עס געדארפט פארשטיין, מעגן מיר דאך אוודאי אזוי פארשטיין אז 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 כלל ישראל איז צאמגענומען געווארן פון דורכן אייבערשטן אין ארץ ישראל פון אלע קצוות הארץ, איז דאך דארטן דא אין ארץ ישראל איז דאך א קיבוץ גליות ממש פון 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 אומעטום, האט דאך עס דער באשעפער צאמגענומען, דער צאמגענומען איז נישט געמאכט געווארן חס ושלום אז א גוי זאל קענען קומען און טון מיט זיי וואס ער וויל. דאס איז ווען מען רעדט אויפן כלל, אויף די יחידים איז יעדער יחיד דארף האבן רחמים, יעדער יחיד דארף האבן א ישועה, און דאס איז אונזער תפקיד זיך צו מחזק זיין אין דעם, איינע פון די גרעסטע זאכן איז זיך מחזק זיין אין דעם שמירת הלשון, און שמירת הלשון מיינט נישט רעדן אויף קיין ערליכער איד, א ערליכער איד זאל זיין ביי אונז טייער, מען זאל נישט רעדן אויף קיין ערליכע אידן, און דאס וועט זיין אוודאי א געוואלדיגע שמירה, א געוואלדיגע זאך, אז מען וועט זיך מחזק זיין אין שמירת הלשון, וועט דאס אוודאי זיין א געוואלדיגער חיזוק. נאך א נקודה איז דא וואס מען קען דא צולייגן איז אז מיר זעען אז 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 תשובה תפילה וצדקה מעבירין את רוע הגזירה איז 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 שטייט נישט דא קיין אנדערע מצוה שטייט דא דווקא מצוות צדקה תשובה ותפילה פארשטייט מען א מענטש טוט תשובה איז גייט אראפ די חטאים גייט אראפ די חטאים איז נישטא מער קיין חטא נישטא קיין עונש תפילה אזוי גייט דער סדר העולם דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די וועלט אז אלע רחמים אלע חסדים וואס קומט אראפ אויף דער וועלט אלע השפעות וואס קומט אויף דער וועלט קומט דורך תפילה, דארף מען האבן תפילה. וואס עפעס דווקא צדקה? פארוואס צדקה מער ווי אלע אנדערע מצוות? האב איך געזען דער חפץ חיים זאגט א מורא'דיגער געדאנק, דער חפץ חיים זאגט, מיר זאגן אלע טאג זאגן מיר אין שים שלום, זאגן מיר כי באור פניך נתת לנו ה' אלוקינו תורת חיים ואהבת חסד, זאגט דער זאגט דער זאגט דער חפץ חיים, וואס איז דאס וואס איז דער טייטש כי באור פניך? וואס איז דאס אור פניך? זאגט דער חפץ חיים, אור פניך איז דער פשט כביכול דעם באשעפער'ס פנים איז באלויכטן, וואס הייסט איז באלויכטן? מען זעט, מען זעט דעם באשעפער'ס פנים, דאס הייסט כי באור פניך, דער באשעפער'ס פנים כביכול איז באלויכטן. ס'איז דא א מצב פון הסתר פנים, וואס מען זעט נישט דעם באשעפער, וואס דאס הייסט כביכול אז ס'איז נישטא קיין אור פניך. אור פניך איז דער פשט אז מען זעט דעם באשעפער. זאגט ער, ווען איז געווען די ליכטיגסטע מינוטן ביי כלל ישראל? דאס איז געווען בשעת מתן תורה. בשעת מתן תורה שטייט אין חזל האט דער אייבישטער אויפגעעפנט עליונים ותחתונים, זיי האבן געזען אויבן ביז אויבן אלץ וואס איז שייך צו זען, זיי האבן געזען אונטן אין די גאנצע אונטערשטע וועלט האבן זיי אלץ געזען, זיי האבן געזען אז אין עוד מלבדו, אלץ איז באשעפער, נישטא קיין זאך חוץ פון בורא עולם איז גארנישטא, זיי האבן עס געזען מיט אזא ליכטיגקייט אז פון דעם פון די מינוטן וואס זיי האבן יעמאלט געהאט. פון די ליכטיגע מינוטן לעבן מיר ביז היינט, לעבן מיר פון די מינוטן, און די אז צו זען דעם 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 מיר ווייסן אז אין עוד מלבדו, אז השם אחד ושמו אחד, און די גאנצע מציאות איז אלץ השם יתברך, ווייסן מיר אלץ פון יענע מינוטן. זאגט דער חפץ חיים, אין יענע ליכטיגע מינוט האט דער באשעפער אונז געוויזן נאך צוויי זאכן, כי באור פניך, האסטו אונז געוויזן אז די תורה איז תורת חיים, וואס מיינט תורת חיים? אז די גאנצע לעבהאפט אויף דער וועלט, די גאנצע מציאות אויף דער וועלט גייט אדורך די תורה, ס'איז נישטא קיין וועג זאל קומען אויף דער וועלט עפעס א שפע א השפעה נישט דורך די תורה, און פאר דערפאר דאס איז דער סוד פארוואס אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי, ווייל אויב ס'איז נישטא קיין תורה איז פשוט נישטא קיין וועג ווי דער שפע זאל קומען אויף דער וועלט, דער גאנצער שפע פון דער וועלט גייט דורך תורה. דאס איז איין זאך, דאס האט מען געזען אז די תורה איז א תורת חיים, די תורה דאס איז דער לעבן פון דער וועלט, נישטא קיין לעבן אויף די גאנצע מציאות, נישטא קיין לעבן אן תורה. און נאך א זאך האט ער אונז געוויזן, אהבת חסד, אז חסד איז א זאך וואס מען דארף עס ליב האבן, וואס איז דער פשט? זאגט ער די גאנצע בריאה איז תלוי אין חסד, עולם חסד יבנה, עס איז אלץ חסד השם יתברך, יעדע זאך וואס מיר זעען אויף דער וועלט, פון די גרויס ביז קליין, פון די גרעסטע זאך ביז די קלענסטע זאך, אלץ מוז אנקומען צו חסד השם, און דער חסד פון אויבן וועט קיינמאל נישט נתעורר ווערן נאר דורך א חסד וואס מען טוט דא אונטן, אז מען טוט דא למטה עפעס א ענין פון חסד, דאס איז מעורר דעם חסד העליון, דורך דעם ווערט אלע גוטע השפעות, און בעצם איז דאס די צוויי שליסלעך פון דעם לעבן אויף דער וועלט, תורה, וואס אן דעם איז נישטא פון וואו צו קומען די גאנצע שפע, אלץ גייט דורך די תורה, און חסד, וואס דאס איז מעורר דעם חסד העליון זאל אראפברענגען דעם שפע אויף דער וועלט, דאס ווערט נתעורר דורך דעם וואס מען טוט חסד דא. ממילא איז חסד מוז מען ליב האבן דער פשט, ווייל חסד איז נישט נישט דער פשט אז ווען דו טוסט יענעם חסד איז ביסט זיך מתנדב, דו טוסט פון זיך א טובה פאר יענעם, ניין ס'איז אנדערש, ווען דו טוסט חסד דאס איז די וועג צו מעורר זיין דעם חסד העליון און ממילא וועסטו באקומען אלץ וואס דו דארפסט, אז דו זאלסט נישט טון קיין חסד איז כאילו האסטו פארמאכט דעם קראן פון שפע פון אויבן, צו עפענען דעם קראן מוז מען טון חסד, דאס איז די תשובה און תפילה און צדקה, מוזט געבן צדקה, פארוואס? ווייל אז דו טוסט צדקה, דו טוסט חסד, דאס איז מעורר די מידת הרחמים העליונים, און ממילא קען שוין זיין מעבירים את רוע הגזירה, אז ס'איז דא תשובה און ס'איז דא תפילה, מען מוז נאך האבן מידת החסד צו דעם, און כדי די מידת החסד זאל נתעורר ווערן, איז גיט מען צדקה, מען טוט דא חסד, דורך דעם ווערט נתעורר דער חסד העליון, און דורך דעם קומט אראפ דער גאנצער שפע אויף דער וועלט, ווערט מען געראטעוועט פון אלע מיני שלעכטע זאכן. איז אז מען זאל די צוויי זאכן טון, מען זאל אפהיטן דעם לשון, מען זאל מרבה זיין אהבה וחסד צווישן זיך איינער מיטן צווייטן, גמילות חסדים מיט צדקה וחסד, דאס בעזר השם וועט אונז קענען דערראטעווען פון אלע מיני שלעכטע זאכן, פון די חבלי משיח, פון אלע מיני צרות זאכן, די גמרא זאגט דאך אז מה יעשה ווי ווערט מען געראטעוועט פון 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 חבלי משיח, דורך צדקה מיט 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 דורך תורה מיט חסד, דאס איז די צוויי זאכן וואס ראטעוועט. די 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 תורה ברענגט אראפ די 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 וועג ווי די השפעה קומט אראפ, און דער חסד דאס איז דאס איז מעורר דעם חסד העליון, און דורכדעם ווערט בטל די אלע גזירות. זאל דער אייבערשטער העלפן אז מיר זאלן זוכה זיין זאל טאקע אינגיכן בטל ווערן אלע גזירות, און מ'זאל שוין זוכה זיין אז משיח זאל קומען. איך געדענק ס'איז געווען ביים ביי מלחמת המפרץ, איר געדענקט דאך מסתם אז ס'איז געווען פורים האט זיך אפגעשטעלט, האב איך געהערט פון איינעם פון די מירער ראשי ישיבות האט ער געזאגט אז ס'איז דא אמאל א פרוי האט האט חבלי לידה, און ס'איז א גרויסע מוטשעניש, זי מוטשעט זיך געפערליך, ס'איז שטארקע יסורים, און קומט נאכדעם א בשורה, ס'האט זיך אפגעשטעלט, שוין, נישטא קיין חבלי לידה. חס ושלום, דאס האט מען געוואלט? מ'האט געווארט אויף א מזל טוב, מ'האט נישט געווארט אז די חבלי לידה זאל זיך אפשטעלן. מיר געפינען זיך היינט אין א מצב וואס איז חבלי משיח, אז ס'וועט זיך אפשטעלן האבן מיר נאכנישט, נישט נישט אויף דעם ווארטן מיר, מיר ווארטן אויף א מזל טוב, משיח זאל קומען, זאל זיך ווערן, מ'זאל שוין געהאלפן ווערן פון אלע פון אלע פון אלע פון אלע פון אלע מיני צרות, נישט זאל זיך זיך אפשטעלן, שוין מ'איז אויסגעהארגעט, דא איז שוין, איצט איז שוין שטיל. ניין, מיר ווארטן אויף מער ווי דעם, מיר ווארטן אויף א מזל טוב, זאל דער אייבערשטער העלפן אז מ'זאל טאקע זוכה זיין. לאמיר רעדן עפעס א ענין, א ענין אין חפץ חיים אין שמירת הלשון. דער איסור פון רעדן לשון הרע איז א איסור וואס ס'דא אין דעם היתרים. ווען ס'וואלט נישט געווען קיין היתרים אין דעם איסור פון שמירת הלשון, וואלט געווען לא תלך רכיל בעמיך, מ'טאר נישט רעדן קיין שלעכט ווארט אויף א איד קיינמאל. יעמאלט וואלט געווען אסאך אין א געוויסע מאס א גרינגער לעבן. מען געוואינט זיך צו, איך רעד נישט קיין שלעכט ווארט אויף א איד און פארטיג. דאס איז דאס, מען דארף זיך צוגעוואוינען צו דעם, אזוי ווי צו יעדן זאך, אזוי ווי א איד רירט נישט אן קיין מוקצה, אזוי ווי א איד איז נישט עובר אויף איסור בורר, איז נישטא קיין רעדן קיין שלעכט ווארט אויף א איד. דער איסור פון לשון הרע האט יא היתרים, ס'איז דא אופנים וואס איז מותר, און נישט נאר וואס איז מותר, נאר אופנים וואס מען דארף, און דא הייבט זיך אן די שווערקייט. ס'איז דא אמאל וואס מען דארף יא רעדן. ווי אזוי ארבעט דאס בכלל? דער חפץ חיים מוטשעט זיך מיט דעם, למשל ביי א דבר מפורסם איז דא פוסקים מען פסק'נט מיט דער רמב"ם אז א דבר מפורסם איז נישטא קיין איסור לשון הרע, א זאך וואס אלע ווייסן נישטא קיין איסור לשון הרע, דער רעדט וועגן אפי תלתא, אז מען האט דאס שוין געזאגט פאר דריי מענטשן איז חברא חברא אית ליה, וועט מען שוין וויסן ממילא אז ס'וועט שוין זיין מפורסם איז איז איז. איז שוין נישטא קיין איסור. מוטשעט ער זיך, ווי האט מען געזען אזא זאך אז ווייל ס'איז מפורסם איז איז שוין בטל דער איסור פון לשון הרע, פארוואס זאל עס זיין פארוואס זאל עס זיין מותר, זאגט ער ווייל מ'וועט זיך סיי ווי סיי דארף וויסן. נו, מיר טרעפן אין אנדערע זאכן אזעלכע זאכן, לאמיר זאגן אין לא תרצח, אז איך זע אז א מענטש גייט סיי ווי סיי געהארגעט ווערן מעג איך אים הרג'נען? סיי ווי סיי גייט ער. נישטא אזא היתר צו ביי גזילה, אז איך זע א מענטש מ'גייט אים סיי ווי סיי באגזלענען, מעג איך זיין דער גזלן? אוודאי נישט. דא ביי לשון הרע זאגן מיר אז וויבאלד אז די זאך גייט זיך סיי ווי סיי מתפרסם זיין, סיי ווי סיי גייט מען זיך דערוויסן, מעג איך שוין זיין דער מספר, פארוואס? און ער מוטשעט זיך, מוטשעט זיך, מוטשעט זיך, ער קומט צו צום סוף זאגט ער אז טאקע נישטא אזא היתר, נאר דער היתר איז פון א אנדער זייט אינגאנצן, דער היתר איז דער פשט אז די תורה האט נישט גע'אסר'ט אזא זאך וואס גייט נתפרסם ווערן, דאס האט די תורה נישט גע'אסר'ט, מ'זעט אז די תורה האט עס גערופן לא תלך רכיל, רכיל איז אזוי ווי א רוכל, ער קויפט און פארקויפט, ס'דארף זיין אזא האנדלעריי, ער גייט און ער קומט פארקויפן א מענטשן, דו ווייסט, איך דערצייל דיר א זאך, ס'איז א מורא'דיגע, דו האסט געהערט, יענער האט דערציילט עפעס, אבער וויאזוי ער דערציילט אים אזא מין זאך וואס ער זאגט אים, די גאנצע גאס רעדט פון דעם, שכוח, איך דארף עס נישט האבן, ס'איז נישט קיין סחורה וואס ס'פארקויפט זיך, ס'איז נישט קיין סחורה וואס ס'האנדלט זיך. וויפיל ס'איז נישט שיין עס צו טוהן, ס'איז אפשר נישט פיין עס צו טוהן, אבער נישט וועגן דעם האט די תורה גע'אסר'ט, דאס איז נישט דער איסור פון לא תלך רכיל, על כל פנים דער דא איז דא א היתר, אבער דער היתר איז א היתר וואס איז כאילו ס'איז מחוץ לאיסור. ס'איז אבער דא היתרים וואס איז פשוט מתיר צו רעדן לשון הרע, און דער חפץ חיים רעדט אפילו אויף א אופן אז מ'דארף גאר רעדן לשון הרע. דער חפץ חיים די דער שטארקער אופן איז. ווי? וואס מיינט עס איז נישט לשון הרע? עס איז נישט דער איסור פון לשון הרע. אה, אבער דארף מען פארשטיין ווי ארבעט דאס? ער גייט זאגן אויף יענעם אז ער איז א גנב, און דאס איז דאס איז א דבר גנאי מאוד. עס איז ער זאגט אויף אים א שלעכטע זאך. אבער מיר זאגן אז מען דארף עס טון. דא איז נישטא די עבירה, דא איז נישטא דער איסור פון לא תלך רכיל בעמיך. ווי ארבעט דאס? חפץ חיים מאטערט זיך אויף דעם, פון ווי ווייסט מען דאס אזא מין זאך? אה, בכלל, אויף ווי דאס רעדט ער דא, איז ער רעדט דאס אין הלכות רכילות אין כלל ט', דארטן זאגט ער אז ווי איז אז איך זע אז איינער גייט, איינער גייט, ער גייט געשעדיגט ווערן, ער גייט נעמען א ארבעטארער וואס דער ארבעטארער איז נישט גוט פאר אים, ער ווייס ער האט א געשעפט מיט אים דארף דארטן שטיין איינער זאל שטיין ביי די קאסע און נעמען געלט ביי די מענטשן, און ער זעט ער גייט נעמען א ארבעטארער און איך קען דעם ארבעטארער, דער ארבעטארער איז נישט קיין ארנטליכער, ער איז שוין געווען אין צוויי געשעפטן און ער האט דארטן בא'גנב'עט געלט, ער איז נישט קיין אויסגעהאלטענער. בין איך מחויב, זאגט ער, נישט איך מעג, איך בין מחויב צו גיין צו דעם בעל הבית און אים זאגן, זאלסט וויסן, דער ארבעטער וואס דו גייסט נעמען איז נישט גוט פאר דיר, ער איז נישט ער איז נישט אויסגעהאלטן אין געלט, ער איז שוין געווען אין צוויי געשעפטן און האט בא'גנב'עט געלט דארטן, נעם אים נישט. איך בין אים עס מחויב צו גיין זאגן. ווי? לא תעמוד על דם רעך. איז דער אמת איז אזוי, לא תעמוד על דם רעך, נארמאל זענען מיר צוגעוואוינט, לא תעמוד על דם רעך מיינט אז מען זעט חברו טובע בים, ער טרינקט זיך אין ים, ער גייט זיך דערטרינקען, איז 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 טאר ער נישט שטיין פון זייט, ער מוז אים גיין ראטעווען, רעדט מען פשטות בדיני נפשות. ווי? איז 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 בדיני נפשות, דיני נפשות איז מען מצווה צו גיין ראטעווען א איד ווען מען זעט אז ער גייט געשעדיגט ווערן בנפש, איז מען מחויב אלס לא תעמוד על דם רעך מחויב צו גיין ראטעווען. איז דער חפץ חיים מוכיח פון ראיות פון גמרות אז לא תעמוד על דם רעך איז נישט נאר ביי נפשות, ס'אויך ביי ממונות. אז מען זעט אז יענער גייט דערלייגן עפעס געלט, איז אויך דא א לא תעמוד על דם רעך, זאלסט גיין יענעם ראטעווען ער זאל נישט געשעדיגט ווערן פון קיין געלט, כאטשיג מען איז צוגעוואוינט אז ראטעווען יענעם פון א הפסד איז א השבת אבידה, און השבת אבידה איז א קלארע זאך, אז מען זאגט אז מען זעט אז יענעמס געלט איז פארלארן געגאנגען, בין איך מצווה אויפצוהויבן און אים גיין אפגיבן, דאס איז א מצוה צו ראטעווען יענעם פון הפסד פון געלט. זאגט דער חפץ חיים אז ס'איז דא אויך א איסור פון לא תעמוד על דם רעך, אז איינער זעט אז יענער גייט געשעדיגט ווערן און ער ראטעוועט אים נישט ווען ער קען אים ראטעווען, איז ער עובר אויף לא תעמוד על דם רעך. ער ברענגט אז די גמרא זאגט עס ביי צוויי עדות אז זיי קענען עדות זאגן א מענטשן און אים ראטעווען פון א הפסד, ס'גייט זיין א דין תורה און ווען זיי וועלן נישט קומען עדות זאגן וועט ער דערלייגן געלט, זענען די צוויי עדות מחויב צו גיין עדות זאגן, און אז זיי וועלן נישט גיין עדות זאגן אים ראטעווען פון דעם הפסד, זענען זיי עובר אויף לא תעמוד על דם רעך. דארטן זעט מען שוין אז עפעס א מעשה פון דיבור. זענען מחויב צו גיין רעדן, און וואס וועט זיין זייער דיבור? זיי גייען נישט זאגן דארטן קיין גוטע זאכן, זיי גייען זאגן אז יענער האט אים בא'גנב'עט, זיי גייען זאגן א שלעכטע שלעכטע רייד, זיי גייען זאגן אז יענער איז א גנב. און מיט די ווערטער אז יענער איז א גנב מיט דעם ראטעווען זיי יענעם פון דעם היזק פון די געלט, זעט מען קלאר אז די תורה האט מתיר געווען דעם איסור פון דיבור ווען ס'טוט זיך דא א מעשה פון א הצלה פון גיין ראטעווען יענעם פון הפסד, איז נישט נאר מ'מעג רעדן, מ'איז מצווה צו רעדן, מ'טאר זיך גארנישט אפהאלטן, מ'איז מחויב צו גיין רעדן. גייט ער גייט ער ווייטער אז מ'זעט אז ברענגט ער ראיות אז ס'איז נישט נאר ביי צוויי עדות, וואס יעמאלט קען מען וואלט מען געקענט טראכטן אז אפשר נאר ביי בית דין, ביי בית דין בכלל, יעדער דין תורה טוט זיך א ים מיט לשון הרע, איך רוף יענעם צו דין תורה, וואס זאג איך דארטן? איך זאג אז יענער האט מיר בא'גנב'עט. זאג איך פאר די דיינים א לשון הרע, א גראבע לשון הרע, ער האט מיר בא'גנב'עט, און ער ענטפערט אויף צוריק, קען ער מיר ענטפערן אנדערע אנדערע לשון הרע'ס. ס'גייט אזוי הין און צוריק די טענות ביי בית דין, און דאס איז דער מצב ביי בית דין, ס'איז נישטא קיין מעגליכקייט צו פירן א דין תורה אן אז מ'רעדט איינער אויפן צווייטן זאכן, וויבאלד אבער אז מ'ברענגט דאס להכרעת הדיינים, איז ביי בית דין נישטא קיין איסור לשון הרע מעג מען. וואלט מען געקענט טראכטן אז די צוויי עדות וואס זיי קומען עדות זאגן, זייער היתר איז אויכעט נאר ביי בית דין, אבער ווען ס'זאל זיין די זעלבע מעשה וואס מ'דארף רעדן אויף יענעם א שלעכטע זאך נישט ביי בית דין, וועט אפשר נישט זיין מותר. ברענגט דער חפץ חיים ראיות אז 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 ראשית כל ברענגט ער אז ס'איז אפילו ביי עד אחד, וואס א עד אחד איז איז דאך שוין נישט מחייב קיין ממון דווקא. און נישט נאר דאס ברענגט ער א ראיה אז אז אפילו אפילו דער עד אחד האט נישט קיין וועג צו גיין צו בית דין מחייב זיין דא, נאר ער האט נאר א וועג צו זאגן פאר דעם מענטש, אים זאגן, אים מגלה דעת זיין, זאלסט וויסן זיין אז די און די זאך איז אזוי, און ממילא וועט ער געראטעוועט ווערן, איז ער אויכעט מצווה אלץ לא תעמוד על דם רעך אים צו זאגן יענע יענע לשון הרע כדי ער זאל געראטעוועט ווערן, ממילא זעט מען אז ס'איז נישט נאר ביי בית דין, ס'איז נישט נאר בדיני נפשות, אויך בדיני ממונות. זעט מען קלאר אז אויף צו ראטעווען יענעם פון הפסד איז נישט נאר איך מעג רעדן לשון הרע, איך בין מצווה צו רעדן, דערציילן אים די מעשה, צו וויסן יענער וויל דיר בא'גנב'ענען, און ממילא העט ער געראטעוועט ווערן בין איך עס מצווה צו טון. דאס איז א יסוד פון א היתר אין איסורי לשון הרע, א גרויסער יסוד אין דעם היתר וואס פון דעם פאלט ארויסעט כמעט כמעט אלע היתרים פון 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 דיבורים לתועלת, קומט ארויס פון דעם היתר, דארטן זעט מען אז די תורה האט געזאגט אז ווען דו קומסט דו קומסט ראטעווען יענע מענטשן פון א געוויסער הפסד, איז נישט נאר דו מעגסט, ביסטו מצווה צו גיין זאגן. חפץ חיים ברענגט ארויס פון דעם, למשל ביי עניני שידוכים, זאגט ער אז אויב דער מדובר האט חסרונות עצומים רופט ער דאס. עקסטרעמע חסרונות, און דאן באלד זען וואס איז די חסרונות עצומים, איז נישט נאר אז מען פרעגט דיר מעגסטו זאגן, נאר דו דארפסט גיין אליינס זאגן, דו דארפסט גיין פאר יענעם, זעסט אז יענער גייט טון א שידוך, און דו ווייסט אז דער שידוך האט חסרונות עצומים, ביסטו מחויב צו גיין זאגן, פארוואס לא תעמוד על דם רעך, ביסט מחויב צו גיין זאגן. וואס איז דאס די חסרונות עצומים און פארוואס דארף מען דווקא חסרונות עצומים? איז וואס איז דאס די חסרונות עצומים זאגט דער חפץ חיים אז ביי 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 אז דאס איז אז דאס איז אז דאס איז א קרענק א חולי פנימי וואס מען זעט עס נישט מען ווייס נישט פון דעם א ערנסטע קרענק און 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 נאכער איז דא אדער ביי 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 אדער אפיקורסות ברענגט ער אז ער האט אביסל אפיקורסות ער איז ער איז נישט ער איז נישט אויסגעהאלטן אין אידישקייט. און ביי א פרוי ברענגט ער אויב זי איז לקוי אין פריצות, ס'איז דארטן דא פריצות א בית של פריצות, דאס איז חסרונות עצומים, דארטן איז ער מחויב צו גיין זאגן אפילו מען פרעגט אים נישט, ער איז מחויב צו גיין ראטעווען אז דער מענטש זאל נישט אריינפאלן אין אזא בור. איז איך האב פרובירט מברר זיין פארוואס איז דווקא דווקא חסרונות עצומים און אז ס'איז נישט קיין חסרונות עצומים וואס איז דער חילוק צו דער חסרון איז א חסרון עצום צו ס'איז א חסרון נישט עצום. און לכאורה וואס איז מיר אויסגעקומען אז די גאנצע נפקא מינה איז איינע, חסרונות עצומים איז ביי מיר פשיטא אז דער מענטש וויל עס נישט, און דער מענטש ער טאר עס גארנישט וועלן, ביי אפיקורסות, ביי פריצות, ער טאר עס נישט וועלן בכלל, ביי א חולה איז ביי מיר פשיטא אז ער וויל עס נישט, ווער וויל מאכן א שידוך מיט איינעם וואס איז שטארק קראנק, קיינער וויל נישט מאכן אזא מין שידוך, וויבאלד אז ס'איז ביי מיר פשיטא. אז אז דער מענטש וויל עס נישט איז דאס א קלארע הצלה, אז ס'איז א קלארע הצלה איז מען מחויב לא תעמוד על דם רעך צו גיין אליין זאגן. אלע אנדערע זאכן, אלע אנדערע חסרונות וואס איז נישט קיין חסרונות עצומים, איז נישט אלעמאל בין איך אזוי בטוח אז יענער וויל עס נישט, ס'קען ס'קען מעגליך זיין אז ביי יענעם איז נישט געפערליך, בסדר, זאגט אויף א מענטש ער איז א מגמגם, איך ווייס וואס, מ'זאגט כל מיני זאכן וואס איז חסרונות, וואס איז יא, גוט, מסכים. אבער א מענטש ווער ער, איך קום און איך זאג אים דעם חיסרון, און ער גייט מיט מיט דעם, איך קום און זאג אויף א בחור ער שטייט אויף שפעט, בסדר, שרעקט זיך נישט פון דעם, א בחור שטייט אויף אביסל שפעט, שוין געזען אזעלכע זאכן, בחורים וואקסן זיך אויס, ער האט חתונה, באקומט א עול און דאס און ס'גייט אוועק און ער ווערט א מענטש און אלס איז גוט. כ'ווייס, יעדער איינער מיט זיינע חשבונות, וואס איך זאג אים א געוויסע חיסרון און דער מענטש נעמט אן אז ס'איז בסדר, ער גייט מיט מיט דעם. ממילא, וויבאלד אז ס'קען שוין זיין אז דער מענטש איז דאס שוין נישט קיין חיסרון, איז קיין לא תעמוד על דם רעך האב איך שוין נישט. תעמוד על דם רעך איז דער פשט אז דו זעסט אז יענער גייט דערלייגן, אבער דא, דו זעסט נישט קלאר אז יענער גייט דערלייגן, דו זעסט אז ער גייט אריינכאפן איינעם וואס ער וואס ער האט א געוויסע חיסרון, אבער ס'מוז נישט זיין אז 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 איך וועל אים גיין זאגן ראטעווע איך אים בכלל, ס'קען זיין איך ראטעווע אים גארנישט, איך דערצייל אים סתם א לשון הרע און א צוואה סיי טון דעם שידוך, אפילו איך וועל אים דערציילן, איך בין נישט בטוח בכלל אז ס'איז ביי אים אזא מין זאך, און ממילא איז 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 דער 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 איסור זאגט ער איז א ודאי. איך גיי דערציילן א לשון הרע און די הצלה, ספק, אפשר ראטעווע איך אים אפשר ראטעווע איך אים נישט, אין ספק מוציא מידי ודאי, איז דארטן האב איך נישט קיין לא תעמוד על דם רעך אים צו גיין ראטעווען. און נאך א טעם, ווייל יעדער האט חסרונות, און די אנדערע צד האט אויך חסרונות וואס יענער ווייסט נישט, איינמאל מען נארט יענץ צד און די אנדערע צד מיט געלט, איך האב סתם געזאגט איינער האט א מיליאן דאלער און סענט אויס אים א נארט איינער. דאס איז נאך א טענה, דאס איז נאך א טענה, דער חפץ חיים זאגט למשל אז א מענטש, איך ווייס אז א מענטש, איך איך האב שוין געזען דריי שידוכים וואס דער מענטש האט געטוהן, און מען בעט אים אז מען וויל א דירה און ער זאגט צו ער גיבט א דירה, און שוין דריי קינדער וואס ער האט חתונה געמאכט און ער האט נישט געגעבן גארנישט, נישט געגעבן קיין דירה, און איך זעה איצטער נאך א שידוך ווי ער גייט טוהן און איך הער זאגן אז ער זאגט אויך צו א דירה, וויל איך אים גיין זאגן, זאלסט וויסן זיין, דער מענטש האט שוין דריי קינדער פאר דעם חתונה געמאכט, ער זאגט צו און ער גיט נישט, ער זאגט נאר. זאגט דער חפץ חיים, פאר דו גייסט עס טוהן, זיי מברר צו דער צווייטער צד נארט נישט אפ אין א צווייטע זאך. אויב דער צווייטער צד נארט אפ אין א צווייטע זאך, איז יצא זה כנגד זה, ער נארט אפ, איז מען אים נישט מחויב צו באראטעווען. ווען איינער איז א אפגענארטער און ער איז א איש צדיק, ער נארט נישט אפ, ער איז א ערליכער איד, ער איז אומר ועושה, וואס ער זאגט איז ער מקיים, מען נארט אים אפ בין איך מחויב אים צו ראטעווען, אבער אויב ער נארט אויך אפ, איז דארף איך זיך נישט אריינמישן דא, זיי נארן זיך אפ איינער דעם צווייטן, זאלן זיי זיך מסדר זיין, דאס איז נישט מיין, איי איך וועל אים זאגן אז ער דארף טאקע ראטעווען, אמת כ'וועל אים ראטעווען, אבער איך דארף ראטעווען דעם רמאי פון דעם רמאי, זאל זיך ביידע רמאים מסדר זיין צווישן זיך, בין איך פטור פון דעם געשעפט. דאס איז וואס איר האט געזאגט, דאס איז. אבער איך רעד איצטער אלס'ן חיסרון, א חיסרון דארף איך זאגן ווען איך ווייס זיכער אז איך גיי ראטעווען, ווען איך ווייס זיכער אז איך גיי ראטעווען, יעמאלט איז דא א לא תעמוד על דם רעך, בין איך מחויב צו גיין ראטעווען א מענטשן פון הפסד, פונקט אזוי ווי לאמיר זאגן אין עניני העולם, איך ווייס אז א איד וויל האבן א טיש מיט א שווארצער קאליר. שווארצער טיש, און ער גייט אריין אין א געשעפט און ער באשטעלט א שווארצער קאליר, און איך ווייס אז דער געשעפט האט יעצט נישט קיין טישן שווארצע, זיינע אלע טישן זענען איך ווייס וואס דארטן געלע, און איך ווייס אז ער גייט אים אריינרוקן א געלער טיש, און ער האפט אז ער וועט אריינקריגן דעם טיש, וועט שוין זיין ביי אים, און שוין, וועט שוין, עס וועט שוין דורכגיין. איז מעג איך אים אוודאי זאגן, זאלסט וויסן זיין, דו באשטעלסט א שווארצער טיש, איך ווייס ער האט נישט קיין שווארצע טישן, ער גייט דיר שיקן א געלן, און עס וועט שוין אנקומען צו דיר, עס וועט שוין זיך האלטן מיט דעם. בין איך אים מחויב צו גיין זאגן. פארוואס? ווייל ס'איז דאס איז זיכער נישט וואס ער וויל, יא ער וויל זיכער א צווייטער, ער האט נישט קעגן ביי אים, וועט ער גיין א צווייטן געשעפט, ער האט זיכער זיכער א שווארצער, נישט נישט די זעלבע זאך איז ביי שידוכים, אויב איך ווייס קלאר אז דער מענטש וויל א' און מ'האט אים אנגעטראגן ב' און מ'נארט אים אפ, בין איך מחויב אלס לא תעמוד על דם רעך אים צו גיין זאגן, זאלסט וויסן זיין, דאס איז נישט וואס דו ווילסט. אבער דאס איז אלס ווען איך ווייס קלאר, ס'איז זייער שווער צו וויסן קלאר, ווייל גאר אסאך מאל איז די מחותנים אליין, גאר אסאך זאכן די מחותן אליין ווייס נישט קלאר. ס'איז דא זאכן וואס איז קלאר, למשל איך ווייס עפעס איינער א חשוב'ער רב, וואס ער האט א טאכטער גאר א חשוב'ע און ער זוכט עפעס א עפעס א תלמיד חכם, א חשוב'ער תלמיד חכם, אז מען טראגט אים אן א זאך וואס איז א אפגענארטע מעשה וואס איז כאילו און ס'איז גארנישט, בין איך אויך מחויב אים צו זאגן, זאלסט וויסן זיין דאס איז נישט וואס דו זוכסט, דו זוכסט א צווייטע זאך, און די גיי מיר רוק דיר אריין אן אנדערע זאך וואס דו ווילסט עס נישט. דאס איז אלץ ביי זאכן וואס מען ווייס. די זאכן וואס מען ווייס איז אזוי ווי די חסרונות עצומים, וואס מען ס'איז קלאר, ס'איז נישט קיין שאלה, ס'איז א קלארע זאך אז די זאך וויל ער נישט, די זאך וואס ער וויל נישט איז דא א לא תעמוד על דם רעך אז ער זאל נישט לאזן א מענטשן אריינגיין אין א פלאץ וואס ער גייט געשעדיגט ווערן, צו ס'איז בממון, צו ס'איז בשידוכים, צו ס'איז די אלע סארטן זאכן גייט אלץ אריין אין דעם גדר פון לא תעמוד על דם רעך. ס'איז דא אופנים וואס איז מותר אויך נישט נאר אלס לא תעמוד על דם רעך און דאס איז זייער זייער א אינטערעסאנטע זאך. דער חפץ חיים איז אין כלל ד'. א מענטש גייט טון א שידוך, מען טראגט אים אן א הצעה פון א בחור. ער האט נישט קיין שום השגה וואס דער בחור איז, ער האט גארנישט געהערט אויף אים, צו ער איז פיין, צו ער איז וואויל, צו ער איז אהער, צו ער איז אהין. ער קומט, ער ווייס אפילו נישט וואס צו פרעגן, וואס זאל ער פרעגן? ער פרעגט, א פיינער בחור, וואס איז מיט אים? לאמיר זאגן ער האט א בחור אין ישיבה, און ער פרעגט אים, זאג מיר, וואס איז מיט דעם בחור? דער בחור האט פארשידענס, ער קען אים אנהייבן צו דערציילן ארום מיט דעם בחור גייט ער שוין מיט אים פון אלס קינד, ער קען אים דערציילן זיינע אלע מעשיות וואס איז געווען מיט אים אין חדר, וואס איז געווען מיט אים אין ישיבה קטנה, און וואס איז געווען מיט זיין טאטן, וואס איז געווען מיט זיין זיידן, און אז זיין טאטע איז געווען אזוי, און זיין זיידע איז געווען אזוי, און דער האט געהאט אזא מין מעשה, און דער איז געזעצן אין תפיסה, און דער האט געהאט, ער קען אים דערציילן אלע מיני מעשיות. ער מעג, ער מעג אים פרעגן, ער מעג אויסהערן. ווען ער ווייסט פונקט וואס ער וויל פרעגן, למשל ער ווייסט, ער ווייסט אז דער בחור ארום און ארום ווייסט ער, ער וויל וויסן נאר איין זאך, צו ער איז א מתמיד צו נישט קיין מתמיד, שוין, גייט ער פרעגן, ער איז א מתמיד, נישט קיין מתמיד, דארף מען וויסן פונקטליך וואס א סארט מתמיד ער וויל, ווי ווי אים צו ענטפערן, ווי אים צו זאגן, בסדר, אבער איך ווייס קלאר וואס ער וויל הערן, וואס ער וויל וויסן, איך גיי אים נישט דערציילן קיין לשון הרע'ס וואס איז געווען מיט אים דארטן, איך ווייס, פאר צען יאר צוריק, צוואנציג יאר צוריק. ער וויל א צוויי, ער ווייס, ער רעדט נישט איצטער וועגן וועגן מתמיד, ער רעדט נישט וועגן דעם, ער רעדט נישט וועגן דעם, ער וויל וויסן וואס א סארט מענטש איז ער. ער האט א געוויסע סארט מענטש וואס דער מענטש איז ניחא דעתיה פון אים, און ער האט געוויסע סארט מענטשן וואס איז לא ניחא דעתיה פון אים, ער וויל וויסן וואס א סארט מענטש איז ער. א מענטש וויל ארייננעמען א שותף אין זיין ביזנעס, א שותף. אין דעם א שותף ווייס ער איז ער, צו קענען זיך אויסקומען מיט א שותף איז קען זיין אסאך זאכן וואס ס'שטערט אויסצוקומען שותפות. ער וויל הערן אז דער מענטש איז ניחא דעתיה, ער איז א בא'טעמ'טער, ער איז א באקוועמער, ער איז א מענטשליכער, ער איז ער איז ערליך, ער איז א ירא שמים, ער איז נישט קיין גנב, ער דארף האבן אלע אלע מיני זאכן דארף ער הערן אויף אים, אבער ער קען נישט אנטייטלען מיטן פינגער פונקטליך וואס וויל ער, ער וויל אזוי, ער וויל אזוי, ער וויל אזוי, ער וויל הערן וואס מיט אים איז. אבער אז אז א מענטש גייט פרעגן אזא כללי'שע שאלה, זאג מיר וואס איז מיט דעם מענטש? איז זייער מעגליך אז ער וועט הערן לשון הרע'ס וואס איז אים נישט נוגע אויכעט. ס'איז אים נישט אינטערעסאנט. אז מען דערציילט אים דארטן אז ער וויל ער וויל ער וויל ער וויל ער וויל גיין מאכן א ביזנעס מיט א מענטש, און מ'וועט אים דערציילן אז דער מענטש איז פון די מערב זייט פון שול, ער זיצט און רעדט ביי קריאת התורה, און איך ווייס וואס דארט, נאך אזעלכע סארטן עבירות, טראכט ער זיך ביי זיך, איך איך וויל מאכן מיט אים א ביזנעס, וואס איז מיין עסק וואס ער טוט ביי קריאת התורה, צו ער הערט יא צו ער הערט נישט, ווי ווי איך דארף עס וויסן די אלע זאכן, ס'איז ס'איז מיר נוגע למעשה. מעג מען פרעגן ארום דעם מענטשן אזא כללישע שאלה? דאס איז קלאר, ווען דער מענטש קומט פרעגן, זאג מיר, איך מעג רעדן, ער רעדט ביי קריאת התורה? אנטשולדיגט, וואס איז דיר נוגע? דו ווילסט מאכן מיט אים א ביזנעס, דארפסטו וויסן ווי ער פירט זיך ביי קריאת התורה. אבער א מענטש פרעגט א כללישע זאך, איך וויל וויסן וואס מיט דעם מענטשן איז, און ער ווייס אז וויבאלד ער פרעגט אזוי כלליש, איז דער מענטש וואס איך פרעג אים, ער וועט אנהייבן צו דערציילן אלץ וואס ער ווייס. אהער, אהין, דא, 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 ער וועט אים אלץ דערציילן. מעג איך אים פרעגן צו איך טאר אים נישט פרעגן? און דער מענטש וואס דערציילט מיר מעג מיר דערציילן צו ער טאר מיר נישט דערציילן? זאגט דער חפץ חיים א מורא'דיגע זאך, א מענטש וויל, זאגט ער, אם אחד רוצה להכניס את חברו בעניניו לתוך עול מלאכתו או להשתתף עמו או לעשות שידוך עמו וכל כהאי גוונא, ער וויל אים האבן אויף א געוויסע זאך, אפילו לא שמע עליו עד עתה שום רעה, ער האט נישט געהערט אויף אים קיין שום שלעכטס, ער האט נישט געהערט אויף אים, אמאל איז דא איינער וואס איז נתעורר געווארן א חשד, ער האט עפעס געהערט אויף אים, אהער אהין גייט ער מברר זיין, ער האט נישט געהערט גארנישט, אפילו הכי מותר לדרוש ולחקור אצל אנשים על מהותו וענינו, ער פרעגט אים וואס איז דער מענטש, וואס א סארט מענטש איז ער, אף דיכול להיות שיספרו לו גנותו, ס'קען זיין ער וועט אים דערציילן סתם שלעכטע זאכן וואס וואס אויב ס'איז שלעכטע זאכן וואס אים נוגע איז דאך נישט קיין חידוש, אבער מ'וואלט אים געמעגט דערציילן די זאך אפילו ווען ער קומט פרעגן אויף דעם אליין, יא? און ווען מ'דערציילט אים לאמיר זאגן ער וויל אים האבן צו די ארבעט, און מ'קומט אים דערציילן אז ער איז נישט ערליך אין געלט, און דאס האט נישט קיין שייכות, דאס איז א זאך וואס מ'וואלט אים סיי ווי סיי געדארפט דערציילן, אבער ער רעדט איצטער אז מ'וועט אים דערציילן אלע מיני. מען רעדט אויף מהותו ועניניו, וועט מען אים דערציילן מהותו ועניניו, מען רעדט ארום אים, וועט אים אלץ דערציילן, אף דיכול להיות שיספרו לו גנותו אפילו הכי מותר. פארוואס? פארוואס איז דאס מותר? ער גייט איצטער פרעגן און דערווייל גייט ער הערן לשון הרע'ס וואס איז אים נישט פונקט נוגע למעשה, און מען מעג, מען מעג זיך גיין אינטערעסירן אפילו מען וועט הערן אזא סארט זאך, כיוון דכוונתו לטובת עצמו בלבד כדי שלא יצטרך אחר כך לבוא לידי היזק. ולידי מצה ומריבה וחילול השם חס ושלום, איז דאס מותר. מעג מען זיך אזוי אינטערעסירן אפילו ס'איז מעגליך ער וועט הערן לשון הרע וואס איז נישט נוגע. אבער אזוי האט ער ארויס די בילד ווער דער מענטש איז, מעג מען עס טון. ער פירט אויס אז אז אזא איינער וואס ער קומט אזוי פרעגן, זאל נישט קומען סתם פרעגן וואס זאגסטו אויף ראובן? ער קומט אזוי פרעגן איז ער מכשיל דעם מספר מיט סתם לשון הרע. כאטשיג אמאל איז דא א חשבון איך וועל אים זאגן אז איך דארף אים האבן צו די ארבעט, כ'על אים זאגן אז דארף האבן פאר א שידוך, עט ער זיך שוין ארויסדרייען, עט מיר שוין מעלים זיין דאס, עט שוין מעלים זיין דאס, ווייל מ'וויל נישט יענעם שעדיגן, מ'וויל זיין א פיינער מענטש. האט ער מורא צו פרעגן דירעקט, וועט ער גיין בעקיפין. וואס זאגסטו? אמאל זאגט ער, ער זאגט נאך אונטן אין די הגהה, אמאל איז נאך כדי צו צוקומען צום אמת, א מענטש האט מורא אז מען זאל כאפן אפילו אז ער פרעגט וועגן ראובן, פרעגט ער וועגן פינף מענטשן פארדעם, און אזוי דער ראובן קומט אריין אזוי בהבלעה, כדי ער זאל נישט כאפן דער נשאל אז ראובן איז אים נוגע צו די ארבעט אדער צו א שידוך, און ממילא וועט ער אים דערציילן דעם גאנצן אמת. מענטשן פירן זיך אזוי, זאגט ער, דאס איז נישט אויסגעהאלטן. דאס טאר מען נישט, מען מעג זיך יא, מען דארף זאגן דעם מענטשן וואס מען פרעגט אים, איך וויל טון א שידוך מיט אים, איך וויל זיך משתתף זיין מיט אים, און פאר דערפאר פרעג איך דיר, און אויף אזא אופן ווען מען זאגט אים קלאר וועגן וואס איך וויל, איך פרעג דיר, איך וויל זיך משדך זיין מיט אים, איך וויל וויסן וואס א סארט איז ער, דערצייל מיר אויף אים וואס דו ווייסט אויף אים, ווייל איך וויל וויסן וואס א סארט איז ער, איך וויל זיך משדך זיין מיט אים, איך וויל טון מיט אים א שותפות, ס'איז מיר נוגע למעשה, וועגן דעם פרעג איך דיר. איז יעמאלט בזה לא יהיה עליו שום חשש איסור, לא מפני שאלתו, נישט ווייל ער פרעגט אזא מין שאלה וואס ס'קען ארויסברענגען געפערליכע זאכן וואס ער דערציילן, שהוא אין מתכוון לגנותו, ער קומט אים נישט מגנה זיין, ער פרעגט נאר ווייל ער דארף עס וויסן פאר זיין פאר זיין פאר זיין שותפות, וגם אין לו שום איסור מפני תשובת חברו, ער האט נישט עובר אויף דער חבר וועט אים דערציילן, איז ער נישט עובר אויף לפני עיוור, פארוואס? כי אף אם יספר עליו חברו את עוצם גנותו, דער חבר וועט אים דערציילן גראבע לשון הרע'ס אויף אים, אינו עושה בזה איסור גם כן, פארוואס? כיוון שגם הוא אינו מתכוון בתשובתו לספר גנותו של חברו, ער וויל אים נישט קומען דא איצטער באשמוצן, דו פרעגסט מיר וואס ער איז, איז דיר נוגע צו וויסן פאר א שידוך צו ס'פאסט פאר דיר צו נישט, וועט ער דיר דערציילן וואס א סארט מענטש ער איז, דערציילט ער אים וואס ער האט געהאט א מחלוקת אין בית מדרש, און ער דערציילט אים וואס ער האט געהאט מיט דעם צו טון, און ער דערציילט אים וואס ער האט געהאט ביי די ארבעט צו טון, ער דערציילט אים פארשידענע מעשות וואס ער ווייס אויף דעם מענטשן, ער זאל פון דעם באקומען א בילד וואס א סארט מענטש ער איז. די גאנצע מטרה איז נישט אים צו באשמוצן, די מטרה איז צו ארויסהעלפן דעם מענטש וואס אינטערעסירט זיך אויף אים, ער זאל וויסן מיט וועמען ער גייט צום טיש. מעג מען דאס אים דערציילן? אך מאוד יזהר זאגט ער שלא לגזם את הדבר יותר מכפי שיודע און נאך די אלע פרטים וואס מ'דארף האבן ביי תועלת. דא אין באר מים חיים פרובירט ער זאגן פון ווי ווייסט מען פון ווי פון ווי נעמט ער דאס אט די הלכה דאס שטימט אויכט אז מ'ווייסט עס פון לא תעמוד על דם רעך יא דא איז אויך לא תעמוד על דם רעך דערציילט דיר א לשון הרע וואס בעצם כ'ווייס נישט צו ס'איז נוגע למעשה, דו דארפסט וויסן וואס איז געווען מיט אים אין חדר, דו דארפסט וויסן וואס איז געווען מיט אים דא, דו דארפסט וויסן אלע מעשות וואס האט געהאט מיטן גבאי צו טון, האט געהאט דארט מיטן רעבן צו טון, אלע מעשות דארפסטו וויסן, ס'איז עפעס נוגע, דו דארפסט אלץ וויסן וואס, אבי דו דא לא תעמוד על דם רעך, דו ווילסט וויסן די בילד פון די מענטש. ברענגט דעם חפץ חיים א נייע ראיה, אז דאס לכאורה דאס גייט אויך אריין אין כלל וואס מען מעג דאס טון אויף צו יענעם ארויסהעלפן ער זאל וויסן מיט וועם ער גייט צום טיש. איך וועל אנהייבן מיט די לעצטע צוויי סברות וואס ער ברענגט. ער ברענגט צום סוף, צום סוף ברענגט ער צוויי ראיות מסברה אז ס'מוז זיין אז ס'מותר. ברענגט ער, איך וועל באלד גיין צוריק אט ברענגען ער האט אויך א גמרא אויף דעם. איך וויל אנהייבן מיט די סברות זיינע. ער זאגט אזוי, די ערשטע זאך זאגט ער, איין סברה, ועוד זאגט ער דאם כן, אויב מ'וועט זאגן אז מ'קען עס נישט מברר זיין אזעלכע זאכן, לא שבקת חיי לכל בריה. איין סברה שתכריח אותו התורה להשתתף עם איש אשר לא נדע מתמול שלשום את מהותו בלי דרישה וחקירה אחריו. ס'קען נישט זיין אז די תורה זאגט מיר מאך א שידוך, כ'האב אפאר סימני שאלה ארום דעם מענטש, כ'האב נישט ארויס פונקט צו ער איז א ווייכער צו ער איז א הארטער צו ער איז א וואס א סארט טיפוס איז ער איז ער איז א נוח ער איז א געשמאקער, איך האב נישט ארויס פונקטליך, און מען זאגט אים קענסט נישט קענסט נישט מברר זיין, ווי וועל איך עס וויסן, איך פרעג א מענטש אזא געשמאקער וואס ווייס ער מיר צו זאגן, ער קען מיר דערציילן מעשה וואס איז געווען מיט אים, און דורך דעם וועל איך שוין פרובירן אפלערנען, ווייל יענער אליין ווייס נישט, יענער ווייס, איך וועל דיר זאגן ס'איז אזא געשמאקער, איך ווייס, איך קען דיר דערציילן א פינף מעשה וואס איך האב געהאט מיט אים, לערן אפ פון די מעשות, וועסט זיך אפלערנען, וועסטו וויסן ווער ער איז. מוז זיין זאגט ער אז ס'מותר, ס'קען נישט זיין אז די תורה זאגט פאר א מענטשן מאך א שידוך, מאך א שותפות מיט א מענטש, און דו האסט נישט קיין וועג צו וויסן וואס א סארט מענטש ער איז, ס'קען נישט זיין, ס'מוז זיין אז די תורה האט געעפנט די טיר דא אז דאס איז מותר. א מענטש דארף קענען טון א שידוך, דארף ער קענען צוגיין צום שידוך מיט א רואיגקייט אז ער ווייסט וואס דער שידוך איז און ער איז צופרידן מיט דעם. א מענטש גייט טון א שותפות מיט א מענטש, דארף זיין א וועג אז ער טוט דעם שותפות, ער האט א וועג צו מברר זיין, איך בין רואיג מיט דעם שותפות, יא, איך האב מברר געווען, ער איז מיר צום הארצן. מען דארף האבן אלעמאל סייעתא דשמיא מען זאל צוטרעפן, יא, א מענטש קען מאכן אלע בירורים און השם, קומט אויס פון אייבערשטן איז ער, קען מען אדורכפאלן, אבער מיט מענטשישע הענט קען נישט זיין אז דער, מיר זענען געצווינגען צו טוהן א שידוך נישט וויסנדיג וואס דער מענטש איז. איך וויל יא וויסן וואס מיט דעם, איך בין נישט רואיג מיט דעם, איך וועל נאר זיין רואיג אז איך וועל לערנען עפעס אויף אים, איך וועל לערנען דא, איך וועל לערנען דא, איך וועל לערנען וואס טוט זיך מיט אים, וועל איך זיך עפעס אפלערנען דעם מענטש, וועל איך וויסן צו ער פאסט פאר מיר, צו ער פאסט נישט פאר מיר. איז א סברה זאגט ער, ס'קען נישט זיין, לא שבקת חיי לכל בריה זאגט ער, ס'קען נישט זיין אז די תורה האט געהייסן מ'זאל טון א מ'זאלסט טון א זאך און דו ווייסט נישט, האסט נישט קיין וועג צו מברר זיין. נאך א זאך ברענגט ער, ועוד שעל ידי זה יכול לבוא אחר כך לידי מצות ומריבות גדולות. ס'קען ווערן קריגעריי, א מענטש וואס האט אריינגעכאפט א זאך וואס ער וויל נישט, און ס'ווערט אויס שלום בית, קען ווערן א גרויסע קריגעריי שפעטער. און ס'שטייט אין דער תורה וכל נתיבותיה שלום, כדי ס'זאל נישט זיין קיין קריגעריי, קען מען פארטייטשן פשט אין א מצוה, און ער ברענגט א ראיה פון א גמרא, א מורא'דיגע ראיה, ער זאגט ס'איז דא א גמרא אין יבמות, אז אז מיר ווייסן דאך אז א פרוי וואס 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 איר מאן איז געשטארבן און און זיי האבן נישט קיין קינדער איז זי מצווה איז איז דא א מצוות יבום. איז ווי איז געווען אזא מין מעשה אז דער מאן איז געשטארבן און זי האט יא געהאט א קינד, און זי האט געהאט א קינד איז זי פטור פון יבום, פטור פון יבום איז זי געגאנגען האט חתונה געהאט מיט א צווייטן מענטשן, תוך כדי איז דער קינד וואס איז געווען געבוירן איז נעבעך אוועק, איז געבליבן יעצט אז דער ברודער האט נישט קיין קינדער, איז די גמרא מאכט א קל וחומר אז ס'דארף זיין אז אוודאי איז זי צוריק יעצט זקוק ליבום, און און זי ווערט אסור אויף איר מאן, זי מוז האבן חליצה פון דעם פריערדיגן מאן כדי צו ווערן מותר מיטן מאן וואס זי וואוינט שוין מיט אים. זאגט די גמרא, ניין, ס'קען נישט זיין, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, תתגנה על בעלה, אויב ס'וועט ווערן פלוצלינג איצטער א איסור אויף איר מאן צוליב חליצה פון דעם פריערדיגן מאן, איז תתגנה על בעלה, און ס'מוז ווערן פארטייטשט אז ובן אין לו מיינט בשעת מיתה, בשעת מיתה האט ער א קינד, ווערט שוין נישט אסור, כאטשיג ס'איז דא א קל וחומר צו זאגן אנדערש פשט, אבער צוליב נתיבותיה שלום פארטייטשט מען די מצוה אז ס'מיינט נאר אז דער בן אין לו איז בשעת מיתה און נישט שפעטער, אז ס'ווערט שפעטער דער קינד גייט אוועק איז שוין נישטא קיין יבום. אבער פון ווי ווייסט מען דאס? דער פסוק פשטות איז נישט אזוי פון נתיבותיה שלום, זאגט ער אויב דאס נתיבותיה שלום קען דא פארטייטשן, און נתיבותיה שלום פארטייטשט אונז אויך אז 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 דער איסור לשון הרע איז נאר אויף וויפיל ס'גייט יענעם צו מגנה זיין, אבער אויף וויפיל איך דארף וויסן וואס יענער מענטש איז ווייל ס'איז מיר נוגע למעשה ווייל איך דארף אים נעמען פאר א שותף, איך דארף טון מיט אים א שידוך, איז דער וכל נתיבותיה שלום זאגט אז דא איז נישטא קיין איסור, ס'ווערט פארטייטשט אז נישט וועגן דעם האט די תורה גערעדט, דאס איז יא מותר. דאס איז די צוויי פלע די צוויי די צוויי סברות וואס דער חפץ חיים זאגט אז מכח סברה דארף עס זיין מותר, נאכער ברענגט ער א ראיה אויך פון א גמרא. די גמרא זאגט אז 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 ס'דא א דין תורה, און ביי דין תורה קומט אמאל אויס אז בית דין פסק'נט אויף לאמיר זאגן איינעם פון די צדדים אז ער איז חייב א שבועה. שטייט אין גמרא אז אז פאר פאר מ'איז משביע א מענטשן ביי בית דין איז דא א הכרזה, וואס רופט מען אויס? מ'רופט אויס סרה נא מעל אהלי האנשים הרשעים האלה. אזוי רופט מען אויס, פאר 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 מ'איז משביע א מענטשן, רופט מען אויס א הכרזה סרה נא מעל אהלי האנשים הרשעים האלה. פרעגן דארטן אלע, וואס הייסט האנשים הרשעים? האיש הרשע, איינער איז א רשע. ס'איז דא א דין תורה, יא? איינער איז א גערעכטער און איינער איז א פאלשער. דער אמת'ער מענטש, וואס זאל ער טון? מ'האט אים בא'גנב'עט. ער איז געקומען צו בית דין, און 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 מ'איז מחייב א שבועה דעם צווייטן, וואס זאל ער טון? פארוואס איז ער א רשע? אז מ'האט אים בא'גנב'עט איז ער א רשע? זאגט דארטן רש"י. וועל אפשר אריבער זאגן דא דעם לשון וואס דער חפץ חיים ברענגט אראפ. שלא דקדק למסור ממונו ביד נאמן ועל ידי זה בא לידי חילול השם. די מענטש, ריכטיג מ'האט דיר בא'גנב'עט, אבער דו ביסט אליין שולדיג אין דעם. פארוואס האסטו נישט מברר געווען פאר דו גייסט מאכן א געשעפט אז דו האנדלסט מיט א ערליכער מענטש וואס ס'וועט נישט צוקומען אז ער זאל דיר בלאפן אזוי אז זאלסט דארפן צוקומען צו א שבועה? אז דו ביסט געגאנגען האסט באהאנדלט מיט א מענטש וואס דער מענטש האט דיר אזוי בא'גנב'עט שפעטער איז דער פשט אז דו האסט נישט מברר געווען פריערט, האסט עס געטון אזוי ס'וועט שוין זיין גוט. אט זעסטו וואס איז צוגעקומען, ס'איז צוגעקומען צו אזא חילול השם אז ער גייט שווערן א שבועת שקר און דו ביסט שולדיג אין דעם ווייל דו האסט געדארפט אינזינען האבן. זאגט דער חפץ חיים, ווי האט ער עס געקענט אינזינען האבן? ער זאל זיך גיין אינטערעסירן. איז דער פשט אז ס'איז דא א וועג זיך צו אינטערעסירן און צו מברר זיין און מ'מעג אים זאגן דעם אמת, און פאר דערפאר ווען ער גייט טון א געשעפט מיט א מענטש איז דאס וויל מען פון אים, זאלסט גיין מברר זיין. און אז דו גייסט נישט מברר זיין איז רחמנא לצלן סרה נא מעל אהלי האנשים הרשעים האלה, עס איז א דבר נורא, מ'איז מחויב צו גיין מברר זיין מען זאל נישט צוקומען צו קיין קריגעריי, אין א געוויסע מאס ביי א שידוך איז עס אויך אזוי, ס'איז דא אסאך מאל עלטערן וואס מען טוט א שידוך און מען איז נישט גענוג מברר, מען פארלאזט זיך, אמאל קומט דאס פון פוילקייט, אמאל קומט דאס ווייל ס'איז אביסל שווער צו טון, מען האט נישט אזוי קיין קשר אין ישיבה צו אין די שולע דארטן פון די מיידל, מען ווייסט נישט פונקטליך ווי אזוי, און מען לאזט זיך און פארלאזט זיך אז ס'איז גוט. און נישט אזוי דער דרך התורה, דרך התורה איז אז מען זאל גוט מברר זיין, מברר זיין ביז דער מענטש האט מברר געווען לפי זיינע בירורים איז אים אויסגעקומען אז ער איז רואיג מיט דעם שידוך, יעמאלט זאל ער גיין און טוהן. נישט מברר זיין איז נישט קיין חכמה, נאכער קען ארויסקומען רחמנא לצלן אזעלכע צרות, און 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 ליידער איז ער אליין געווען שולדיג. כ'ווייס א מעשה פון א שידוך וואס איז געווען אזא מין זאך, און ס'איז געווען איינער פון די גדולי ישראל א שכן פון יענעם אידן, טיר ביי טיר, א איד האט געטון א שידוך וואס האט זיך נישט געענדיגט גוט, און דער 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 גדול בישראל איז געווען א שכן ביים טיר ביי טיר, און דער גדול בישראל האט געוויסט אלץ וואס טוט זיך, ער האט געווען באקאנט מיט די גאנצע פראבלעם דארטן. איז נאך די גאנצע צרה וואס איז שוין אריבער די צרה האט ער געטראפן דעם דעם גדול פרעגט ער אים, איר האט דאך געוויסט פון די גאנצע מעשה, פארוואס האט איר מיר נישט געזאגט? פארוואס זענט איר מיר נישט געקומען ראטעווען פון דעם בראך? זאגט ער אים פונקט פארקערט, דו האסט דאך געוויסט אז איך ווייס, פארוואס ביסטו נישט געקומען פרעגן? האסט געדארפט קלאפן ביי מיר אויפן טיר און מיר פרעגן, אז דו פרעגסט נישט ווילסטו איך זאל זיך קומען איבערגעבן? איך דארף נישט זיין מער געטריי פאר דיר ווי דו אליין, דו דארפסט זיך אינזינען האבן, זיי מברר, דו קענסט מברר זיין, דו מעגסט מברר זיין, און דו דארפסט מברר זיין, טאמער ס'קומט ארויס א מצה ומריבה שפעטער, איז ווייל ס'קומט ארויס ווייל דו האסט נישט מברר געווען, איז די הכרזה גייט סורי נא מעללי האנשים הרשעים האלה, פארוואס? פארוואס האסטו נישט מברר געווען? מ'דארף זיך נישט לאזן אריינברענגען אין אזא מין מעשה, דאס איז א חלק פון דיין תפקיד, דו ווילסט גיין זיך צאמפארען מיט א מענטשן, דארפסטו זען אז עס זאל נישט ארויסקומען פון דעם קיין שלעכטע זאך, זאל ארויסקומען פון דעם נאר גוטע זאכן, פארשטייט זיך אלץ איז ביד השם, אבער וואס מיר דא קענען טון דארף מען טון, דארף מען באמת מברר זיין, און אז יענער איז נישט מברר, ער איז זיך מפקיר, בין איך נישט מחויב אים צו גיין נעמען, אים צו גיין קלאפן אויפן טיר און אים זאגן, ער קען די זעלבע זאך קלאפן ביי מיר אויפן טיר און מיר קומען פרעגן. און דאס איז א היתר וואס מען דארף זיך אכטונג געבן מיט דעם, ס'איז א אמת'ער היתר, מען דארף, מען קען עס נוצן. מען דארף דאס נוצן, אבער מען דארף וויסן אלעמאל, ביי די אלע היתרים פון לשון הרע דארף מען וויסן אזוי, ס'איז נישט דער פשט אז בשעת איך רעד לשון הרע המותר איז נישטא קיין איסור לשון הרע, דער איסור לשון הרע איז דא, די גדרים זענען דא, איצטער לטובת די זאך דארף איך עס טון, מעג איך עס טון, אבער מען דארף וויסן. ווי איך פיל אז דער גבול איז אנגעקומען איז עד כאן, איצטער איז שוין אלץ אסור, געענדיגט. עס מאכט זיך אסאך מאל איך האב שוין, איך האב שוין, ביי מיר אין קאפ איז שוין די נטייה אז איך גיי אראפ פון די זאך, איך האב שוין, ס'וועט שוין נישט אדורכגיין ביי מיר, מיין רעבעצן וויל עס נישט, איך וויל עס נישט, ס'וועט שוין נישט אדורכגיין. פון דעסטוועגן אז איינער קומט, כדי ס'זאל מיר זיין אביסל געשמאקער אויפן הארצן, ער קומט מיר דערציילן עפעס, הער איך אים נאך אלץ אויס, וואס האלטסטו שוין? איז שוין, האט זיך שוין געענדיגט. ביי דיר אין הארצן איז שוין, איז שוין די זאך געשלאסן. וואס, וואס, וואס. מען דארף וויסן אז ס'איז דא א גבול, די זאכן איז לשון הרע, ס'איז דא ס'איז דיבורים וואס בעצם איז דאס דיבורים אסורים, וואס לצורך די זאך איז דאס מותר, אויף וויפיל מען דארף עס האבן איז דאס מותר, מען דארף עס טון, אמאל איז מען מחויב צו טון, אבער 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 מען דארף וויסן דעם דעם גבול. 100%, דאס האבן מיר נישט אנגערירט בכלל דעם גאנצן ענין, אז אפילו ווען מען זאגט א חיסרון, איז די צייט ערלויבט נישט אזוי שטארק, מען זאגט א חיסרון, לאמיר זאגן מען דארף זאגן א חיסרון, איז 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 אין א חיסרון איז אזוי די נפקא מינה ווי אזוי מען זאגט עס, ממש יום ולילה, פארוואס? ווייל דער זעלבער חיסרון איז דא איינער וואס קוקט אויף דעם בחומרא, איז דא איינער וואס קוקט אויף דעם אביסל לייכטער, יעדער איינער מיט זיין קוק אויף זאכן, ער קוקט אויף אזא זאך ערנסטער, שטרענגער, קוקט לייכטער, ווען איך קום איבערגעבן דעם חיסרון, האב איך נישט קיין רעכט עס איבערצוגעבן מיט מיין קוק אויף די זאך, ס'איז א דבר חמור מאוד, איינער האט דיר געפרעגט ווי דו קוקסט אויף דעם? מ'האט דיר געבעטן אינפארמעישן, דו זאג די זאך, זאל יענער מחליט זיין צו די זאך איז חמור ביי אים צו די זאך איז נישט חמור ביי אים, און דאס דארף מען זייער זייער אכטונג געבן, אמאל איז דא ביי מיר א מענטש, דער מענטש ביי מיר איז א אפגעפרעגטער, פארוואס? ווייל איך קוק אויף אזא סארט הנהגה ווי ער פירט זיך ביי מיר איז פסול. ווען ער קומט מיר פרעגן נאך פאר ער רעדט מיט מיר שוין טראכט איך אוי וויי אזא צרה האט מען אים אנגעטראגן. ביי יענעם מענטשן איז די הנהגה וואס ער פירט זיך נישט אזוי געפערליך. ס'איז אוודאי בסדר אבער יא ער האט אסאך מעלות אנדערע זאכן חשוב'ע זאכן וואס ס'וועגט ביי אים אריבער דעם גאנצן חיסרון. דו מעגסט אים זאגן דעם חיסרון, אבער אבער שטעל אים נישט אוועק דעם חיסרון מיט דיין בילד, קען זיך קענסט קאליע מאכן סתם א גוטע זאך, ביי יענעם מענטש איז דאס נישט געפערליך און ס'קען מיטגיין. גוט, דאס איז נאך א נושא וואס מ'דארף וויסן ווי אזוי צו זאגן דעם חיסרון. מיר האבן גערעדט אויף צו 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 מ'מעג צו מ'טאר נישט, איז דא א היתר צו זאגן א חיסרון אויף צו וויסן דעם בילד פון דעם מענטש אפילו ס'איז נוגע מיט לשון הרע'ס וואס פונקט די לשון הרע איז מיר נישט נוגע למעשה, אבער ס'וועט אים געבן א בילד אויף די גאנצע זאך וואס דורך דעם וועט ער ארויסהאבן דעם מענטש און ער וועט זען צו דער מענטש פאסט פאר אים צו נישט, איז דאס מותר און מען מעג דאס רעדן. שוין, לאמיר האפן דער אייבערשטער זאל העלפן מיר זאלן זוכה זיין צו היטן דעם מויל, דאס איז אויכט איינע פון די גרויסע זאכן פון היטן דעם מויל, מיר האלטן דאך אלע אין איין דאוונען אויף הצלת אויף הצלתם של ישראל, אז ס'קומט ארויס א תפילה פון א ריינעם מויל, איז דאס א תפילה וואס איז נתקבל למעלה לרצון, רחמנא ליצלן ווען איינער האט נישט קיין ריינער מויל און ער גייט רעדן, איז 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 און און ער גייט מתפלל זיין קומט ארויף א תפילה וואס קומט ארויס פון נישט קיין ריינער מויל קיין מלאך וויל זיך נישט צורירן צו די תפילה. ס'איז כביכול א תפילה וואס ס'ווערט געברענגט אין א שמוציגע כלי, קיינער וויל עס נישט זען, און אמאל איז דאס נאך, זאגט דער חפץ חיים רעדט אויף דעם אז נאך אמאל איז דאס נאך א מנייץ אויכעט, ברענגען דעם שענסטן זאך פארן מלך אין א שמוציגע כלי, איז ווארפט מען אים ארויס פון די גאנצן פאלאץ והיתכן אזוי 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 ברענגסטו, איז אוודאי מיר וועלן זוכה זיין צו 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 זיך אפהיטן דעם מויל, וועט מען אויך זוכה זיין אויכעט אז דער מויל וועט זיין א ריינער, וועט די תפילה נשמע ווערן, מ'וועט שוין זוכה זיין אין גיכן צו גאולה השלימה במהרה בימינו. בשם ארגון שיעורי תורה מיר שטארק באדאנקן ראש ישיבה שליט"א הרב הגאון ר' נחום בערגמאן פאר די געוואלדיגע שיעור. רבי חיים מקשן מרת קודש ברוך זכות סאל וויכי רבי מתן מיטשען אמר רב סמאן צדקו יגדיל תורה ויאדיר. גדל ויתקדש שמיה רבא.